asap-o ning karong hik lapen e-ok ebang, e-kepaprangset alam chethan mate che-share dam ingtung. Social media along ake-ongpi arni ilitum labangso video ke-viral mate kachehungpik, kachethangpik ilitum social media along theklong. Jasemet Facebook lapen prekjam prekjam a-platform, social media platform along ilitum labangso ake-viral alam ilitum theklong. Ke-viralpik alamthe ke lahenlo. La neli kepabonlok labangso video along ilitum lang pote chini, ladak labangso amonit ilitum Karbi Anglong pen helopik, konat kehelo tong alangli kedo kedam lone. A-scenario mate a-arjan theklok anta ilitum chini, alangli kedo kedam konat kehelo lapen ko-ansi ilitum pen chehelo, mepi pangkai langpi pangkai angbong setame alangli ilitum Karbi alun alam hadak kepon ilitum aphan nangkaparju lake isi ning arongkhak abirta mate ning arongkhak alam chadi. Athema nangli neli ledunde adim lapen nangli neli thangta phodunde adim labangso amonit aputhak ta ilitum Karbi amonit kalilang. Setame alangli lapu-an akijume alun lapen lapu-an chokdak plenglim alam alun pen ajok ilitum Karbi alam halabangso ahavar adet along Karbi atum lelone, lelelone, chinine, kele abang ke doji tema, setame aphai kalakha damji aphan iri chimun chinglok muve hadak. Setame ilitum Karbi atum aphan lapu-an apor keme lapen pu-an anong me ilitum alam Karbi Anglong chot kali si ha adet kaprek, ahavar kaprek, mepi pangkai, langpi pangkai akelo along an setame ilitum alam kepon, ilitum alam alun kepon, hadak kelun dam lake lamso kali. Nangli neli kelun dam alam, nangli neli jongsi hadak kelun dam pu asonte labang ke ilitum kemanghu nangji thangta ave, athema ilitum Karbi, lapen Karbi aputhak setame nangli neli kaningje alam, ipi alam. Si ipi alam ilitum chinghonpik lapen mentune konat ilitum Assam arlo setame, Assam ahavar arlo tame, mentune jongsi konane Karbi avepin adim ba kali tangte, ilitum Karbi Anglong pen angtan, ilitum Assam arlo setame damlo pulote hadak Karbi akhei kali si nangli neli pen Karbi alam nangchingkilo pulo tangte, ilitum a-feeling abang ke prekdak. Ining karong, ining kangsam lake ilitum chipu thekthepin pensi do. Si hala ilitum Karbi kalidet abangphu si ko-an akhei lolone along ilitum Karbi alun alam kelun dam, ilitum aphan keparju, lake ilitum Karbi akhei aphan lakha meme lapen laphan kerovek nangji a-ot dolo. Athema nangli neli ledamde adim si ilitum Karbi alun alam kepon abang ke lake lamso kali. Ilitum alun alam pen ajok alangli lun kabonda ateng ba lun angkung hadak kelun dam, alangli ning kere pen setame Karbi kalidet setame isi angkung alun kelun dam thek lake choro meme khangjang. Si ilitum Karbi Lammet Amei setame ephrang jonglo, itum aphan inghongdinglo. Si nepi alam ne chinghon chinam puke alangli along setame ilitum charlidun meme. Athema alangli ilitum aphan mate ilitum alun alam aphan lapu-an ardi pisi ha det kaprek kelun dam ke lake nepi alam ne chinghon chinam pu keklem nangji, neli nangli keklem nangji akam si alangli nangklempidet. Lake ning arong meme alam binong lapen ilitum aphan kai pen kai setame isi kamatha meme alam si alangliphan tame ilitum choro nangji lapen nepi alam ne chinghon chinam pu labangso alam pen ajok ilitum puthot kethurmi Karbi Wikimi atum setame thek an, un an, ilitum alam aki kepachanji aphan nangli neli along arpu dolo pu itum aphan kepamatha, ipamatha thu labang ke nangli neli itum kadokave Karbi Wikimi atum aphan setame nangka-remind mate nangpamatha toi ason nangnak si alangli pen ajok ilitum kethurmi Karbi Wikimi atum setame puthot methang ipi alam kepachanji aphan nangli lapen neli arpu thepik pu ilitum peningve mate non apor itum matha rappet lonang. Si peningve a video abang ke lapu-an le ington khok lonang. Kaprek apor, kaprek a video pen le puthot chetong thu lonang. Ante peningve aphan abang ke dome.